Shiny! Oh! Putain! Yes, Ronflex Shiny! Yes! Putain! Ah, il est trop beau! Putain! Salut à tous, c'est Message. Donc aujourd'hui, on se retrouve pour un nouveau Shiny qui est Ronflex que j'ai obtenu au bout de 9738 reset. Donc très content. Vous avez entendu ma réaction, de toute façon, très surpris d'avoir trouvé ce Shiny. Alors, je fais Parasport, je vais paralyser. Et là, je vais spawn le Super Beau parce que j'ai que ça à faire. Au niveau là, en espérant qu'il rentre vite. J'espère que la capture va pas être trop longue. Ah putain. Ah, allez, c'est pas le coup. T'as pas envie. Yes. Il aura pas été trop dur à capturer ça. C'est cool. Je fais une petite transition. Oh. Il est beau le salaud. Ah merde, j'ai pas de passe. Je vais vite sauvegarder. Je vais aller le chercher, je vais faire péter les étoiles. Putain, oh, chier. Bon, j'ai regardé sa nature, même si je connais rien du tout à ça. Hop. Ah, il est beau le salaud. Donc, Hardin nature. Bon. Je sais pas ce que ça fait. Je connais rien du tout de toute façon. Hop. Merde. Bon, on va pied. Il est beau, il est beau. C'est impossible. Ah, t'es trop lent, c'est ça. Putain, c'est chiant. Bon.
Je vais aller dans la première rue pour faire les rencontres, peut-être qu'il pourra fuir. Non, c'est carnage. Ah bah oui, du coup j'ai... Ah non, rien du tout, regarde. Ah là là, tellement content de l'avoir. Hop, regardez une dernière fois. Hop. Voilà, donc la cartouche officielle bien sûr. C'est lui qui va partir. Donc moi je vous dis à plus pour un nouveau shiny et bonne chance de vos chasses. Allez, salut tout le monde.